Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5. Agtalag ka iti apo iti amin apusom, di ka agtalag iti ipagarup mo nga ammom. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Bakit? Apay ngay, saan matan sumarsarong karda Clara dito'y balay? Kat no damag kung adda ka no as-asikasun na a negosyo na. Ay, kasta aya. Ay, kita ang manlaang aya. Sa bali pa'y atao ti pakadamagan tayo iti dayta. Ay, win nga rod ah. Uray ipasyar na lang kumandag iti apo ko ta dito'y balay. Kat datanto ati dumanon iti balay da. Ay naganda yaw. Amumait at yakon kabalan ti agbiyahe iti adayaw. Kunak man nupod na di ibagbaga na nga da negosyo. Nakadamagam iti date na. Ay na, awan ti may limad itan na panawan. Ay, nagrigat nga rod ti pagdaldalanak ita. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Di mo laan mo. Nagado ti problema. Apay, awan sama nila kay mo. Adda ka no trabaho na. Amom, agdwa-dwa akon kin nila kay ko. Ipampambarnan sa laangan ti trabaho na. Angam kinapudno na, addan babae na. Kasta dagiti lalaki no naumadan ken ka. Kasta ka di? Ay, patyan na, Clara. Kasta idi nila kay ko. Ha? Napasamak mo't ti kastoy kada kayo kin nila kay mo idi? Katwan mat. Sinursurot ko pa idi Kat napanagnagak apod no ti atap ko. Nakiitak ida iti babae na asimrek iti hotel. Adda nga tamot babae nila kay ko? Adda dayjay. Nakakiitan iti kasukat mo. Ay, adadan ang maestresak. Nagsakitan ti ulok. Diakon makaturog gapo kadagit hangayong bagam. Bakit? Si kaman laangan ti sumarong karkada Clara ay jay balay da. Day tamot kat ti planok. Aglugan kan iti bas no kabaalam pay Ay woy na, mapanak to inton Sabado. Tagawid ak to inton Lunes. Agpuros kan iti prutas kan natang. Tay pasarabom ka dakwada. Awon, lakay. Ay, unay katibanog ko na nagtrabaho itangal daw. Ay, bakit? Nakasaganan ka din timakan. Mabisin ako na. Apa yan? Apa yung agsangit ka? Wen, tadan babaim. Anya babae asasawam. Agtal na ka man. Perjim man ti aldaw ko. Kastoy anabambanuga. Asino ti babae ma? Asino ti nangisukatam kanya? Makaunutakkan kan. Mabisina. Kat di na ko mapagatapan iti kasta. Nasayat mo ita nagkita tamanan dito iskwilaan. Wen nga ron. Imbaglakit din. Tada ka pang ibagbaga kadagiti problema. Ay na, ibagamlat ta ka di kanyak, tapno malag-anan ti riknam. Kat, kumusta kayo ngay kanila kay mo? Nagapa kami. Kunakon kat. Talaga nga da babae nila kay mo. Paglibakan namat no damagak. Apay ngamin nga aminin na ngay. Siyempre, ilibak na Panagkunakat umad-ada yung tiriknakan ko na. Kasta akmat ide. Ngamjak na anusan, iso nagsina kami. Isumat lagayam a single ka itaa. Si putam nila kay mo. Saan mo nga ipalubos alukwan na ka? Bakit? Nakitam di cellphone ko. Apay nga dakan ka ti cellphone ko? Adalakit kita. Apay apati day ta cellphone ko kat pakibiyangam. Gaputa adda babaim. Hay unay kan aya, ta ipapilit mo day ta. Apay asimrek di ta panunot mo, nga adda babae ka. Gaputa nagbalbaliw kan.
Kasanumanan ang naibagam ang nagbalbaliwakon. Kanayon kan nga ag-overtime. Awanin ti panawon mo kada kami kadagiti anak mo. Saan ka di anak ko nam kanyak idi? Akasapulan tayo ti dakkal agatad. Para iti panag-eskwela dagiti ubing. Apay nga ita, tasabalin ti bagbagam. Ha? Amok arason mo lang ang data. Nabayagan aluklukon na kami. Makamu ka. Makabannog ka akasarsarita. Imayak man nandito'y balayo. Taamumatan na concernakan ka. Imbag man ta concern ka kanya. Idinto ta nila kay ko kat saan. Kat, anya nga'y ti madamag. Inaldaw kami nga agap-apakin nila kay ko. Clara, bakit? Ayam jay twalyak. Aday je banyo. Insagana kon. Kasta ka de. Sige. Si Kamot, di mo man laing bagbag ang adagayam nila kay mo dito'y balayo. Mala daw asumrag ita. Taada ka no papanandakin ni boss na. Nangagnansa mo ti pagsarsaritaan ta. Apay ko manumangag na. Nasaya at kiti Tapno maamuan na dagiti bidot na. O anya, ituloy tati agistorya, uno, ijay to ni iskwilaan. Ijay ton iskwelaan. Taamangan no makadlaw nila kay ko. Sige, agkita tanto man ang ijay iskwilaan. Agawid ka masapa Sa balin tumanan ti papanam. Anya asabali nga ibagbagam. Unay kalakit din nga agsasaw aya, Clara. Trabaho ti araramidag. Mas dawak man kan ka. Mas patsyempay day tagayem mo at chismosa ngem iti siyak nga asawam. Saan mo nga iramraman dito ni kumarek a Janet? Tamas concern kanyak ngem iti sika. Apay, panagkunam, napudnukan ka day taagayem mo? Ha? Kat no nagado ti manggurgura kan kwa na, gapo iti ugali na. Apay, anya ko mati ugali na. Kita aman day ta. Di mo pa'y gayam ammo ti ugali na. Agtaltal kalatan amang istorya at ikabibiyag mo kankwana. Ichis-chismis na kaday ta. Ammo, no anya ti agwarwaras dito lugar tayo ita. Broken family tayon, tanagsina ta. Anya? Kat ammo, no asino ti akin aramid. Ni Janet agayim mo. Iso nga adaywam day jay agayim mo. Ada ka magayam dito'y kantina. Birbirukan ka ijarwar. Mabisina kami iso nga imayak dito. Kat, kumusta kayo kanila kay Mau? Ha? Addan sa talaga chicks na. Isumat ti chismis dito'y lugar tayo. Agsakit na ang tiulok no mangmangag ko dagitang ibagbagam. Isukat na kan talaga iti mas ububeng. Sa bagay, uso ita ti kasta. Sige, mapana kon. Nalpas ka na nagmerienda? Mapan ko man kasarita di teacher di anak ko. Sige nga raw. Agtongtong tantumanan Apay adi yung bagbagang o may kayo pumasyar, nanang. Kat kasanungay, katawan mo cellphone me kan ni tatangyaw. Ay, ungayam nanang. Napanaki paling ni Clara. Kat dagiti ngay apukok. Insurot na ida, taigatangan na kano itibadbado da. Agi na naakman pa nga raw taneh, ay na, nabanugak iti biyahe. Di ka man pasalsali dito kusina? Agungat ka manen. Kat umayak nga rog tumulong. Diyak ka sa pulan titulong mo. Ay una kan ay bakat. Adda ni nanang mo, ngamong tanakit din. Tapay, maruruda nga rod ka. Kaguram la aminan. Apay aya. Apay akasta ka. Clara, anak. Pangikabilak dagito'y nataw ngayon sangpot ka. Ay, iko nanang, dito'y latan lamisaan. Syakton ti mangisim pa. Mangantayo ka din, mabisina ko. Saan na kayo pinagmerienda ni Larry? Anya kat asaanen. Damdamagak no anya ti kayat na. Ang nabsugpay ka no. Tikit di ko nam, talaga nga awan pa nang isakit mo kininanang ko. Anya, apay nga agsaw ka manan iti kasta. Ala, sumardeng kayo. Talaga anabsugak pa itay. Kan may sa anak ana usem nga agmerienda. Iso asaan yun apagapaan day taabanag. Ay, mabanuga ka makiayayam ka dagiti apukok.
Naglalaing da tumaray. Ay na, dagulit da pa'y kit di ananang, tila damdamagan da. Ay na, binanog da kayon. Agbuybuya mat nila kay mo iti TV, ijay salas. Bayan nyo dita? Aging ginura kayon samot. Nadlaw ko asaan anasaya at tilinangan nyo iti maysa ken maysa. Apay aya, anya aya ti pagapapaan nyo. Ay nananang, problemak da ito'y. Saan yun apakasikuran? Ma-stress kayo laang. Ibagam kanyak, barang makatulong ak. Saanen? Imay kayo tapno ag bakasyon. Saan atapno denggan ti pakarikutak iti daytang asawak. Diyak kayat ang mairamraman kayo, nanang. O nanang, dahit iti pandisal nga ikapiyo. Makaramanak matlaangan iti pandisal. Puro kamote ti ikapkapimikan ni tatang mo. Clara, diyaman tuwalya, pakiawat mo man. Naglaing kan. Apay ngamin asumrek ka di taban nyo adi mo alaan ti tuwalyam. Ingkalaan. Ay nay kamutan asumungsong bat iti asawam. Ingkakidiyawatan. Basit la abanag dayta. Marwam mo ngamin nanang. Kanayon lata nakasta. Apay, isulaang ti tao dito balay. Pa-importante. Ingkakatiyawatan ay unay kan. Pagapaan nyo dayta nga oray nagbasit abanag. Clara, sige na. Wunan! Mabitang! Kunakmat ka nga isaganam ti balon kung agtrabaho, taag-field kami ita. Awan nga rod ti na isaganak. Mangan kanton ijerwar. Ay, una yan. Bigbigat abus bisitan nak. Ingka agtrabahon, amok ang mailiw kan iti babaim. Ay na, Jackson makapagtapal kan ka. Ay, unin. Ay. Sige, padasam. Sige, saktan na. Kapay balod ka, lari. Clara! Yuhu! Kumaray! Clara! Madamang aglablaban ni Clara. Ay, da kayo ka di tinanang na? Wan, imayak nagbakasyon. Ala, umunag ka. Ay, wen man, tada pag-istoryaan mi ka ni Clara. Ibagbagada mat along hair ka no dya babae nila kay mo. Nangibagakan ka. Ay na, ado tinakangagak. Dayta nga rod ti kayat ko apaneknekan. Siya kun ti mangibagbaga. Adda babae nila kay mo. Nagsakit lakit din ay ti bukot ko naglaba. Pimanaw ka din day gayam mo nga may bimisita kan ka. Wen nanang, nagado nga istorya na. Mabainak mit amang papanaw. Nagadaw tinangag ko nga inchismis na kan ka. Diya imbaga na nga adda babae ni Lare. Dayta ti pagapapaan mi kinilari. Overtime kun kunana, ngam adan samot ngamin babae na. Saan ka kumaabasta mamati kadagiti istorya akakasta? Kadaw yan adagita ti mang perde iti pamilya. Kita man, saanen anasaya at tilinangan nyo kanilaray. Takanayon kayon nga agap-apa. Wan nga rod nanang. Nasaya at apagsaritaan nyo day tabanag. Saan ka adumdum nga kadagiti istorya laang? Sabidong day taamang perdilaang iti pamilyayaw. Agmay sa kamot diti ruar, Laray. Wala nang. Agpapaangin akman. Nadlaw ko ti saan anasaya at alinangan nyo kan ni Clara. Nasaya at matanadlaw mo dayta, nanang. Sikan ti pangibkasak iti sakit tinakam ko kankwana. Ngamin, mas denggan na pa'y ngamin tigayim na ngam iti siyak. Ipapilit na nga da babaik. Isumat day tati imbagak kankwana. Nasken apagsaritaan nyo dagiti banag asaan nyo apag kinaawatan. Saan nakmat nga ron adengdenggan nanang. Agrugi apay lang agsao, kun kontraan na kun. Bay am takasaritak ni Clara, may papan iti day taabanag. Dandani ako nagawit, Clara. Nasken nga ornosan nyo ti bagbagiyo nga agasawa. Wan nanang. Diyak kayat nga agawit nga agin-ginora kayo pay laang. Wan nanang. Bayan nyo, agsarita kami kinilari. Adaywam nga min jagayim mo.
Saan anasaya at idandanon na kan ka? Ne, damat Clara ka nila kay na dya magmag na iti dya kalsada. Naka-holding hands da pa'y. Nag-sweet damutan. Saan dan samutan nga gap-apa? Damagag tuman wag kita kami kan ni Clara ija eskwilaan inton biga. Clara, kumusta nga yan? Naragsaka kita. Nakapariband ka pa'y. Kanay, nakalipstick ka. Kinuyog nakidikalman nila kay ko ang nagpaparlor. Iso jay nakita kayo adwaan naka-holding hands. Nakita na kami gayam. Nag-sweet kayo nga raw. Nagsarita kami. Kinasarita nakpay ajibos na. Imbaga na kanyak at talaga nga awan babae nila kay ko. Ay kasta, kunada da babae na. Bayam, chismis lang ang data dagiti tattao nga umapal iti relasyon mi. Baybay akon, tama umadan tumatlaang nga agis istorya. Sa bagay mo't di Apay ko mga stress at tibagi, kadagiti banag nga awan mo't kinapudno na. Kate, kumusta nga ida, Clara? Ay kat nasaya atin atilin na nganda. Nasaya atin tilinangan na. Nay, anyat kayat mo asawain? At dalabasit di da nagkinaawatan. Imbag ko nam at nagbakasyon at kinasaritak idaado Ay, adamat gayam na aramidan ti panagbakasyon mao. Podno dayta, lakay. Nasken apan kampay anainbag ti kinapudno sakbay agumura ka. Iti kasta maliklikan ti saan apag kinaawatan kan panakarakrak ti pamilya. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.